У Новим Садзе документи мож придац на векшини факултетох по 24., а у Беоґрадзе по 26. юний. На перши рок студийох можу ше уписац 1075 бруцоше, чиє образованє ше финансує зоз буджета Войводини. Приємни испити на факултети Новосадского универзитета буду од 29. юния по 1. юлий. Ранґ-лїстина на векшини факултетох будзе обявена 4. юлия, конєчна 7. юлия, а упис почнє коло 10. юлия у зависносци од факултета. Буджетски квоти за Державни факултет оставаю як и прешлого року, гварела Биляна Абрамович, проректорка за наставу. Того року на основних и интеґрованих програмох єст 5260 места на буджету и 4124 места на самофинансованю, та ше вкупно можу уписац 9384 студенти. Уж роками найвекше интересованє матурантох було за правни, електротехнїчни, економски, медицински и факултет за безпечносц. На катедру за руски язик можу ше уписац вкупно 15 бруцоше. Єст пейц места за студентох котри ше буду финансовац зоз буджета, а 10 места за самофинансованє.